Amreng yuratum celang si harlong parla picnic spot kang pupon. Kang bura signar ningka ningkoi rapho keso ke pangji det ajok kerap kecoha. Kardom pini alke news long mane than non jin nili thengtam tobi non bior tang tan pen arju panika 17 no socheng thenta constituency kaparlo rongmo welun seti munga rong mekar siri kang bura signar alangli arta 109 years an pleng etlo lapen non alangli 25 years an ameka vedera jok pinang an kisung chetong ponanglo alangli inut kiduk pik abang phu alangli supu amen siri samsir signar alangli kangdat pen loksi apo phan 25 years an se chelanglo bon sitan non apor an bangke katikup asonsi dokoklo alang litu maphan maduta kanghon kangjinso bangawe rasi non ke dubom mate tim karbeng long ke japon ningke mepik abang phu CEM KAC Dr. Tuliram Ronghang lapen kisung along kachirap dun wek abang phi local EM sangpi kachirong pipi alang litu maphan keso det abang phu siri kang bura singnar lapen asupu samsing singnar atum chuning report alang litum non puanta sorkar pen akira PMAY ahemso old age pension pen danglok kaprek sorkar pen akirap asonamung thangnata longdun depin lang puta chethan pon lapen ningduk cepak lang pon account number 743001 0078239 IFC code SBINO RRIDGB Kajironga pen Thomson Terang Lutiki News Karbeng Long. Opu nangmen kupulo nangmen cetan jima. Kambura piloku. Kambura singnar. Nangarta ningkan kon bagdolo pu. Nangarta ningkan kon bagdolo. Ningkan paru sa ningkan sirke. Ningkan paru sira ningkan sirke. Nte nang sarti gawe ke ningkan kon bagdolo pu. Ningko rapolo nang sarti gawe. Daan pentame nonpuda nang sorkara long pen ison bak kupila kera pelong dun kebu. Abe. Sorkara long mathangna ta kera long depin lang man. Long depin lah. La oles pension hai ta long dun de man. Long le. Thangna ta long dun depin. Thang ta long depin lah. Nili make ka pen po bangke. Ajak ta asing sona be. Alu ke pibom ta nang lili. Nang lili. Mana nang pan sorkar ba nakira thang ta nang pipin lang jodi ni kani ko ra phoan nang sarti abe det pen sa hedi bini anta nang long de pin lang di abe pin lah gasi nang ko pini arenge the tum phanga chuning ji alam ningje ji mapu chuni ta ko pune la ke karbiang long ke the Hello, ki Mr. D, EMC pick up your phone is ringing. nang lasolam Hello, Mr. D, pick up your phone is ringing. Hello, Mr. D, pick up your phone is ringing. Hello. Acha nang limen ke ko pilo ne bilberie samsir signar ko samsir singna ante nang li ladake korma asupulo naso kesar supulo naso kesar asupulo di ante nang litum bangso kesar aphan arta ningkan haru isra ningkan sirke pan playing erlo nanti sorkar pe nakera pa mokha nang litum kupi pilong do lakso kuthak nang li ite tini ningje gila ije abe kera babe naso kesar pan kelana ta ni ikan polo babe te sorkar pe kera pan tabe na uruna doi tangho ba oles pension tangho lahai lapen jitu non government pen jitu ame kawe anu kang thama tuma phan jitu la so fund lahai ta long nun de ma phan ta long nun de bangso putha kante nang li council long ma de karbeng long autonomous council long ke chari pon team karbeng long lapen dak local itum MEC mate EM abang pipi phan nang li ini akhirap ke hang je son do ma ke hangis ke dolo bisa bape merah apa pula ya sarapan apa jadi Pini ni painar kebar ni kheruni pen kahelo kilometer krenar kep an kedo Kopilia Roy Harlong Pharla Puadi Malong Pini Amreng Yudatum pen Cepatul pi ponsi impupon bangso kang pupon along rong asar pensi impupon do alu hiamen pen kacetong dun lake amreng arong asar
protection Ramzar ke hai sikaring hi KSA Hamreng Regional Committee President ke hai Babul Tongbi Amreng Youth Advisor ke hai Kennedy Kuntani Chetongdun Ake hai sikaring hi mayalong ke jaipon ke forest ke banjiar ni bangso harlong pharla picnic spot alon dojot Amir Mate Garden Semar Pipon Puputa Rarathengnu Chichakpon Sonthak Thaksi KSA Hamreng Regional President ke hai Babul Tongbi Tami Council along Jari bom ke ding atuma phan jingki ponpen Barbi Barswa hem Tami Kimrak pon Puputa Rarathengnu lam ke jayahut Chichakpon Puthor Amreng Youth Committee mai phi ke hai pi santi inhi pi pen council aphan Hironi pen jerikindeng kachihalla datobar semar ponji aphan chuningri pedipon taksi Amreng Youth Committee bidisar ake hai Hironi pen sanjay kiling lutiki minus karbeng lo angkang pile langgam putita itu labangso tourism department mate itu labangso picnic spot abangke awar isi phanda kaching kurponji isi platform lo da nilitum langdam lo apir phe dame nilitum ta jui holo ekam lo holo angkang pilong langdam putita me nilitum labangso picnic spot labangso lason tourism bang angkang ben kewang dak nilitum mahabar nangki jui aplan pilih ningkan isi pen epong dak ningarong aje nang jipi pen aplan kewang ala so dimak lo nilitum kecak kon thek lage ini tuji ke kisung abang dopik sama ke jo abang ke komplek jipo sang sini cuma thapon lo cuma ini tuh picnic spot kang pu lame ini tuh personally sih kang pu laga ciru tiang bong ciru sih mana ini tuh bang cintu ini tuh kaciru lah tiang bong itu aku manta ini ada plan itu ini tuh ta curi curai pasti ini tuh lah so picnic spot kang pu ini tuh spot mana mesen pensi mana solai kondisi mata kami ini tuh drawback ta dola son thosi mana drawback ke do bang yang son ini tuh firstly ke to warda meme der lo lasi lasan si mana tourism attraction da combo mason si mata lo mana ni kan bang si to warda hinu kon bo kemi bang ke than su der lo lasan si argeni ni tuh dak picnic spot le improve sa meni tuh employment ta people nang ji athema kalau kau kasapa pun kita beli, mana langsung akan si mana bahaya implement kita meni semua bahaya kita langsung tu si time ta consume lo plus energy ta consume plus financial kita big lo lasi mana langsung tu si mana kisu langsung big lo ini non namat ke kengkon keng dia lo lasi kemi bang ale ke long je phane nin ko bang ke kengkon unde lo same go back son thot bang ke kengkon unde lo to son lo non ni pun non Bangladesh same ni pun non Sikkim punon Shillong punon same ni to mi juidam hala da bana par ke harlong pharla punon Ladakh ni to methang adim si pudam phang ko methang karbian long si kemi muchot ke ong la non nilitum Shillong na langdamon na Avatar Falls punon dak sido naturally same ange lasi mane nilitum mane methang a development aphan aba he amtan ke nam ben nilitum methang adim kache bangji aphan le nilitum bori ponang lapen nilitum ban ma Ladakh nilitum development ta la kebang la unit kebang chitu an mas development ta jeban theko nilitum nit kematha committee pen kematha nili president jongjong ben ta kematha pon la son hello karbiang long asor jongsi ang tan dam de jong si nilitum dak methang adim ta mesen adim do lason bang ra Ladakh jo jun sta meni nilitum ta hinat ke nilitum ta employment ason sta menong ko anke dak harlong pharla sta me development ko ampar ke la pera athak sta me nilitum west karbiang long sta me ton karbiang long ko sta me nilitum development ke ba Ladakh nilitum la bangso amrenga ro halo kedo picnic spot lake clear ro lake la bangso aku clear ro aku ke lason picnic tu me adim ke do utama
Dia waktu sampai nilitum labang tu piknik itu aja ke alam sini tu kami kita kali bata kumane kemat bong le keselam tak kali alam sini api bata so sama bang nilitum kemat dama bangke Ketika sorkar atau uang alim setame unemployment tua problem bangke kena nung top dulu kasi nilitum bang matalo nilitum lepas penjong cukup ini keklaim pon pangceng lote sorkar tumta nakirap nang itu dulu labang so unemployment atau problem ke pada so ke tunun tua kamat ha ke itu nilitum ada amrei ngal local youth itu di ke pas tumta do ini ke pas tumta do tapi nason kapre kan kita do itu kasi lahat kita betul lang ahang lang nangko kasi lang apan kemat hadam si nilitum ladak harlong harla piknik spot selang le dulu mari semar jangan tumta ladak nang kirap nang kitu dulu alang tumta ke claim data kali kita alang itu kan piknik nang itu kewang tung janda kacili bate kita hek dulong pen kacang dulong itu pasang tak kaki knowledge salon kontrol dan ke kita pada orang itu tambah isi ekonomi anke development deko kasi tangru kan pulo kala bangso harlong harla piknik spot kangku weke isi karbiang long arlo isi development tege nilu sikim ta damlo chirapunji ta damlo kala along ta piknik spot kadang nilu amreng along la bangso kopri arroy along piknik spot ason hot dan hokta we kala dake bene langcor gerso lo pacok ningkreng lo te kreng pun lakon aja kita ladang itu amreng bangke arna mahir jume lapen ke kupai ke me je nilitum along ke ningkreng bari khas ke me kasi arna mana churulo lapen ke ladak non pini ladak nilitum pini harlong harla opening along mga kirap mga chito dun desumet ke nilitum ladak la forest department atu alang itu lapen ke KSA atu presiden alang li dalam cak nang kilo lason dak kasi forest atunta lamcak nang kidu jadi litum le klaim on mission lote alang litum nang kirap nang itu dun jipu alang litum le nang kirap nang itu dun lote nilitum makin nang ansosesi ladak employment opportunity nang Ingdeng ko era serkep karbiriso nimso rongajit suri hinira ingko era sianingkan pachunpon pimi pen ningkarong pen anisan kecu bangso maya long ke bang jilang long anso se jutang kapang chopon thujia phan mai kapadopon maya long kaching wai pon nilip hawara maya phan ke thirthep jia dim aklong a phan jong pon lo long le pharohini bikhas an chepathek pon lo lapen chingwa chingsai jia dim aklong a phan ta pini chingwai pon cherai pon lo bangso maya long nilip jonel amai phu suresh tiso pen mai chepahem phu pon lo lapen nilip konchun bang Edwin Hansi Pensi Mai ke phalam the than pon lo bangso maya long ga chetong dun manpeng ke do nilip MEC Povitro Rongpi VDC chairman Probin Tokbi KCS Central Committee Sunil Tokbi Publicity Hinchong Tiso XEM Sinot Kro NEACF Pronop Teron ex-president KSA Bijoy Be social worker Khogen Terang Nilip MEC Barim Simpson Tiso SW Binaram Singnar SW George Rongpi SW Sunil Tiso SW Barnabas Kiling Nilip Lem Secretary Dilip Singnar Koilamati Lem Secretary Mohan Singh Teron Binarson Ronghang SGB GB Lape Nilip KCS Klembang Phu Klembang Phiatum Doan Ta Chetong Dun Pen Mesen Pen Mai Pachun Ponlo Choki Hola Pen Philip Tiso Lutiki Mi News Karbeng Long Philip jitu ladak KCS tumje paduk asong taksi dak apre asong social worker lapen ke individuals namne atum tame ke paduk nu nai asong dupigla ke paduk nu na the adim kapre areas bang lahan lo je pini farming long pusame agri farming long pusame pin nang lanjo hydroponics pusame iltum nang tang lo asi pu nature pen la pu scientific hala maso aron tame pini dolo ha so aron la both side pen tame tum ke pati dun maganang sot pen fish farming long tame through fish farming and biofloc system of fish farming hala bang tame nang tang lo asi lahe lahe awa sai tame pini rat phan ki pi pen
rat tumpin ail tum kado wir chinna je nili bangke penang ane ningkan ben dak kabelon autonomous council long EMR pugilong de zame dolo dak tum sa jitu ke war sai la pen amna family ban jitu alang tum ke pangan ring war sai ko pipilo lan tum ke en la lubang te dak sa ke tige chuklem pen chinglok kaprek prek kowe choyo la pen ke orange jitu cultivation la he bang dolo tame halai pen bahiris tame pin nili belong kaprek prek jitu educational institution tame ke mission avelang la pen ke jitu dak medical institute tame ke mission avelang so jone kaprek prek along ri tam nang kok pendak tangka maha tame ke adon tin aning kan vang tame ke na hok du koklo ati halaya angdeng tame itum ke wang yarni kilang pon nai ke nang sot dolang pusini li jongjung ke matha dam do sanglang ke hat picnic spot along non ke dam tang ingdeng ingkora sirkep zonal festival labang so zonal festival mesen ben pecun pondet pen pini labang so zonal committee reception committee lapen reception sub committee hai kipri lapen ninga rong pen la ke claim ke dam ka dowi committee tumpen anesan chorapet labang so program kibipon labang so program mesen pen itum pini labang so kedam tang ingdeng kora sirkep labang so zonal festival puthak itum mesen pe itum pacun ponlong apon ninga rong pen pini sub committee do anda chingrum lo lasi pini lake itum mesen pe itum kedam tang kora sirkep zonal committee ke pacun pondet pen non kewang jilang arni anse tame mesen pen thot anso se jutang kepang choye phan kepang tangje phan sipini isi hini kicing wai ponda dolo lasi ilitum kacing hon zonal committee president Suresh Tisu ke hai alang lipen labang samai japon lo lasi isi ningarong alam ke lai lo ke dam tang inquira sirkep labang so zonal festival hot kacing hon nai CM sir tulam rong alang li non kewang jilang zonal festival phan ke council ben setame budget isi deng pon dolo dengpon po salang li lamchak nang pilo la penon kewang je zonal festival pen abang ke zonal tin along ta lak nini atangka zonal festival ke paman ponje phan council pen setame isi budget dengpon po la pen ilitum kaching hon zonal festival zonal committee president ke hai Suresh Tisu lang le kachipiduk pen nilip zonal committee isi permanent asai hem donangji pusi la pen mithang along le donai pusi kachipiduk pen non chiri pharohini along le non allotment ke claim ye phansi process bom lo la pen prabjin pen la bangsa kam setame chunda prang po asinilihin pen lan hello pinya berta ke lan se kang ton poniglo do metha mi korang tu